Tervist! Minu nimi on Mika Keränen. Ma olen lastekirjanik ja ma olen väga uhke selle üle. Ma kirjutan raamatuid, mille peategelane on üks tüdruk nimega Mari ja tema must prantsuse buldog Mati. Tegelikult on selle tüdruku prototüüp minu enda tütar. Ja Mati oli ka päriselt olemas. Teda enam kahjuks ei ole, ta elas 11-aastaseks. Ta oli väga vahva koer. Mulle prantsuse buldogid meeldivad. Ma loen kõigepealt ühe katkendi siit raamatust ja siis ma ütlen ülesande. Ja siis räägin veel natuke iseendast. Selle raamatu toimetas Jaak Kurmet, tema oli mulle nagu emakeeleõpetaja sinule. Ta aitas vigu parandada. Ja pildid on teinud Marja-Liisa Plats. Konstaabel Kuulil on vist juba natuke kiire, ütles Iira Marile ja pöördus siis uuesti Mati poole. Või äkki aitad sina, tubli koerakene, selle ratta üles leida? See lömm nina või? Tögas Anton. Ma kahtlen, kas ta üldse koer on, mingi siga või kass pigem. Targutas Olav, vaadates Marile väljakutsuvalt otsa. Tüdruk heitis Norjale sünge pilgu, mõeldes, kas pillata vastu tasuks lause Olavi pirnikujulise pea kohta või mitte. Kuid ta otsustas ikka vaikida. Njau, jätkas Anton Mari kiusamist. Mari keras pea Antoni poole, et öelda, kuidas on tema arvates lugu Antoni mõistusega. Aga pidi taas sõnad alla neelama, sest politsei, see konstaabel Kuul või Tuul või mis ta nimi oligi, naaris poistele kaasa ja too teine kaitsetas. Mari ei mõistnud neid inimesi. Mati koonuga on kõik just nii nagu peab olema. Ta nina on täpselt nõnda lömmis, nagu ühele korralikule prantsuse buldogile igati sobilik. Üldsegi Mari meelest oli ta süsimust ja pruunisilmne Mati kõige nunnum ja vahvam kutsa maailmas. Ja kes teisiti arvab, see sõitku seenele või veel kaugemale. Jaa, tore on vaadata seda vana raamatut. See on minu esimene lasteraamat. Ma olen kirjutanud nüüd selles sarjas juba 10 raamatut. Ja minu raamatute omapära, võib öelda, on selles, et mitte ainult tegelased ei ole päriselt olemas, vaid ka supilinn on päriselt olemas ja tegelikult ka need lood, millest ma kirjutan, on enamasti tõesti sündinud lood. Need on juhtunud kas minu endaga või minu tütardega või ma olen kuulnud linnapealt legende. Tartu linn on peaaegu 1000 aastat vana linn. Ja siin on väga palju jutte. Tegelikult on kuulamine nii kummaline, kui see ka ei tundu. Kuulamisoskus on kõige tähtsam kirjaniku elukutse juures. Sa kuulad, kuidas räägib sinu tütar, sinu ämm, sinu äi, sinu ämma ema, vanamamma, sinu abikaasa, sinu sõbrad. Ja niimoodi kuulates hakkad kuidagi keele omapärast aru saama. Ma ei oska öelda, miks see tundub mulle nii kole tähtis. Mina olen kirjanik ja kirjutan raamatuid ja vahel on mul kohutavalt raske vastata laste küsimustele, kui nad küsivad minu käest, et kuidas kirjanikuks saadakse
Se on yksi kysymys, mitä kysyttäkseen alati. No yksi vastus oleksikin kuulettes. Voipa sen kuuleminen ärattaa sinus hoppissa filmitekijäinstinkti. Voi ärattaa sinus laulja, itu. Aga niitä on. Ja tein asia on muidugi, kui tahad kirjanikuks saada, tuleb ikka hakata kirjoittama. Nüüd koroona-ajal oleks väga mõistlik meil kõigil päevikut pidada. Ma usun, et seda päevikut on huvitav lugeda kõigil ka 100 aasta pärast. Sest elukorraldus on meil nüüd nii teistmoodi. Minu ülesanne, et ma ära ei unustaks, on muideks selline, et äkki te joonistate minule prantsuse buldogi pilte. Prantsuse buldog võib olla must, ta võib olla mustvalge, ta võib olla beige ja võib-olla on ka mõned värvid veel ehtsa prantsuse buldogi värvide juures. Ja neid võib mulle saata ka. Facebookis on mul kirjaniku lehekülg, kirjanik Miga Keränen. Ja kindlasti võib neid saata ka Lastekirjanduse keskusesse. Ma saan nad sealt ka kätte. Tore oleks näha, kuidas teie lugejad kujutate ette prantsuse buldogi. Ma rääkisin prantsuse buldog Mattist täna ka sellepärast, et ilma Mattita ei julgeks Mari minna võõrastesse linnaosadesse. Matti on tema jaoks nagu jedi mõõk või selline väeallikas. Kui Matti on tema kõrval, ta ei karda. See teeb väikesest tüdrukust nii tugeva, et ta julgeb isegi pättide juurde minna ja julgeb lahendada kuritegusid oma sõpradega. Olav ja Anton natukene mõnitasid siin Matit. Ka politsei vaatab, et see koer nüüd küll päris politseikoer ei ole. Oleks pigem Rottweiler või mõni muu. Ja need kaks asja. See, et poisid mõnitasid Matit ja ka politsei mõnitab Matit. See äratas Maril sellise tungi hakata ise seda kuritegu lahendama. Varastatud Rants Jalgratas räägib sellest, kuidas Mari, Reelika ja Sadu püüavad rattavarast kätte saada, samal ajal kui seda rattavarast ajavad taga ka Olav ja Anton. See raamat on alla 100 lehekülje, see ei ole väga pikk. Siin on 87 lehekülge ja selle raamatu jooksul nad otsustavad teha oma salaseltsi. Ja selle salaseltsi nimi on loomulikult Ramps, millest on tehtud ka mängufilm Superlinna salaselts. Aga nimi on salaseltsil ikkagi Ramps ja sellest nad ei räägi kellelegi teisele peale sinule, hea lugeja.